Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita seperti ini menjadikan juga nantinya di negeri akhirat berkumpul di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraif, wabil khusus Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, Al-Habib Fauzi Al-Habsyi, Al-Habib Ibrahim Ba'bud, Al-Habib Husin Al-Kab, dan yang sama-sama kita muliakan sahibul majlis, Haji Junai, Haji Syamsuri, dan Haji Ibram beserta seluruh keluarga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Maka sayugianya jangan engkau tinggalkan sembahyang subuh serta berjamaah. Dan sekurang-kurang berjamaah itu dua orang, imam dan makmum, dan jikalau dengan istrinya sekalipun, karena menghasilkan pahala berjamaah itu. Jadi selayaknya dan sayugianya bagi kita sembahyang subuh itu berjamaah. Dan sakurang-kurangnya bajamaah itu dua orang, imam dan makmum. Walaupun tu pulang baimaman dan bamakmuman ini lawan bini, dan itu tamasuk sudah di dalam pahala berjamaah. Walaupun lawan bini, baimaman bamakmumannya tuh, maka itu sudah dianggap kategori berjamaah. Tapi tetap jua tuh, ya kah, walaupun nang bini alim, nang laki kada alim, tetap kada boleh nang bini jadi imam. Tatap nang laki jadi imam, kada boleh nang bini jadi imam, biar tamatan mana. Ya kah? Nah, jadi baimaman bamakmuman ini tatap nang laki jadi imam. Nah, maka sebelum babini nang masih jumlo-jumlo nih, persiapakan dahulu. Ya kah? Nah, jadi disiapakan tuh, bisakah kada kah saurang jadi imam, bisakah kada kah saurang memimpin bini saurang tuh di dalam sembahyang. Inggih, amunnya kada bisa, nah belajar dahulu tuh, jangan hanya kawin aja. Belajar bujur-bujur dahulu sakira kawa membimbing bini tuh. Nang bibinian pulang bacari laki itu pulang jangan hanya mancari bungasnya aja. Ya lah. Jangan mancari bungasnya aja. Nah, diitihi urangnya. Nang anggaran nang kawa tuh membawa saurang sembahyang bajamaah. Pilih nang bubuhan nang pangajian nang penerbangan kaina, insya Allah kawa aja jadi imamnya tuh, ya Allah. Jadi tuh nang lalakian nang balum kawin ini, nah, persiapakan dahulu. Ya kah? Kaina ngalih, apalagi tababini lawan bubuhan pesantren misalnya, nah, kada bisa jadi imam, habis am. Walau bibiniannya tamat pesantren, kada kawa jadi imam karena inya bibinian. Nah, jadi sakada-kadanya tuh hapali surah-surah nang pendek nintu. Qul ya, qul huwallah lah. Dari Wadduha tuh hapal semunyaan mun kawa tuh. Ya kan? Jadi imam, karena kada hanya sembahyang anu aja, sembahyang subuh aja, bisa jadi kena sembahyang tarawih jua tah. Ya kan? Mun sembahyang tarawih kuliah qul huwallah ka 20-nya habis am itu. Nah, jadi paling kada tuh mun kawa dihapali surah nang pendek dari Wadduha tuh. Sampai napa ngarannya? Sampai An-Nas tuh paling kadanya. Kenapa? Karena bisa jadi kena suatu saat kada bajamaah di langgar atau di masigit, lalu di rumah aja. Nah, lalu saurang nang menjadi imamnya, lalakian nang menjadi imamnya. Nah, jadi nang penting, nang jelas dahulu baimaman itu sudah dianggap berjamaah bila badua, laki lawan bini, atau misalnya kai lawan cucu, atau misalnya tuh dangsanak lawan dangsanak. Nah, tasarah aja, nang penting di situ badua, saikung imam, saikung makmum. Nah, cukup. Amun lalakiannya pang kada ummi, nang laki kada ummi, nang bini ummi, anu, qari. Tatap kada boleh. Tatap kada boleh. Nah, kada boleh. Bibiniannya yang menjadi imam. Ini ada di Madinah tuh, lalakiannya kada fasih di dunia. Inggih. Karena lalakiannya kada fasih, sedangkan bibiniannya fasih, walaupun sefasih apapun, tatap kada boleh jadi imam. Kada. Nah, bisa lalaki ini jadi imam, makmum, bini jadi makmum. Memang seperti itu. Jadi si bibinian ini tatap jadi makmum, kada boleh jadi imam. Walaupun si lalakiannya ini orangnya kada qari. Atau misalnya R-nya batagal. Nah, ya kan tuh kada qari jua ngarannya tuh, R-nya batagal. Betindik pang, betindik di sini. Dia karuan jadi imam ya, lalakiannya betindik. Mun sudah, apa namanya, mun imam secara umum nang banyak, nah itu kan dianggap orang batindik itu ya dianggap orang nang kada baik, dianggap orang fasik. Itu kada boleh. Amun sudah tapaksa kadada lagi nang pilihan. Ya kota, mun sudah nang bapira jua lagi tapaksa ai dipakai nang bapira nang ini. Ya kota, kaya itu jua nang ummi tadi tuh, nang kada qari tadi tuh, kadada lagi tuh, hanya bibinian aja nang ada. Maka tatap nang lalakian ini nang menjadi imamnya, kada boleh nang bibinian jadi imam. Sah aja lah makmumnya tuh. Iya, tetap dikatakan sah. Kenapa? Karena kadada pilihan lain. Nang batindik tadi pang. Nang batindik tadi ya tetap jua kada apa-apa. Karena memang syaratnya imam tuh kada mesti harus, apa namanya, kada mesti, yang penting inya bisa bacaannya fasih, bacaannya sebagainya, atau kada bisa segala macamnya. Nah, yang penting inya, apa namanya, lalakian. Karena kadada lagi, ini Fatihahnya bujur, nah itu masih bisa dianggap jadi imam. Nah, jadi sekurang-kurangnya bajamaah itu saikung imam, saikung makmum. Nah, jadi nang laki jadi imam, nang bini jadi makmum. Nah, maka tadi itu nang lelaki ini harus persiapakan mun handak kawin itu, siapakan dahulu kawakah kada kah memimpin jadi imam sembahyang tuh. Nang bibinian pulang tadi tuh, nang mancari tuh jangan cari bungasnya aja. Nah, jadi cari jua nang soleh urangnya, ya kan? Jangan mencari lalakian itu sugihnya, bila larang jujuran, nah iya datang, hakun aja menerima. Tapi urangnya bisa sembahyang kada, malah orangnya pamabuk dan lain sebagainya. Nah, itu jangan sampai nang itu. Jadi nang dicari tuh apa tuh, fadhfar bidzatiddin taribat yadak. Cari dan pilihlah yang punya agama, maka niscaya akan beruntung. Nah, jadi sembahyang jangan sampai kada bajamaah. Itu tuh intinya sembahyang subuh nih tuh. Nah, jadi berarti mun handak sembahyang bajamaah tuh disungsungi sadikit bangun. Nah, guringnya sungsung jua, bangun sungsung jua. Ya kan? Amun sudah jam 8, lawan siapa lagi bajamaah? Ya. Mun sudah jam 8 bangun, nah nyata sudah tuh surangan dah. Kan mana sudah surangan sembahyang jam 8 ha pulang. Urang mana sembahyang bajamaah awal waktu ha pulang. Antu afdalnya tuh. Nah, jadi bisa-bisa ai wayah ini zaman canggih tuh HP itu digunakan. Jangan, apa ngarannya, alarm tuh kada baguna. Ya kan? Alarm kada baguna, aplikasinya ada aja tapi kada digunakan. Ya sama aplikasi Al-Quran tuh ada aja, tapi tarancak di WA aja nang dibuka. Rancak Instagram yang dibuka. Rancak Facebook-nya dibuka. Padahal tuh aplikasi Qurannya betatai lawan WA nitu, tapi jarang tabuka. Oh. Hah? Hah? Quran tuh betatai lawan WA, tapi tarancak di WA membaca, ya apa? Maka nang dibaca tuh status urang, dia status urang dah. Ya kan? Nah, jangan membaca Quran tuh jua di dalam HP ini tuh, nah ada jua tuh. Ada jua tuh manfaatnya, ada jua baiknya tuh. Nah, jadi dimanfaatakan tuh aplikasi-aplikasi nang kaya itu. Ya, kaya alarm tadi tuh. Nih ada ja alarm maka talayur ja guring lah istilahnya tuh. Ya kan? Ada ja alarm masa talayur ja guring. Nah, jadi itu kada bamanfaat HP ini tuh. Biar larang HP-nya, biar bagus HP-nya, tapi kada bamanfaat jua. Itu bagi waktu kan wajib tahu kita tuh mendidik anak lah. Iya, wajib kuitan. Nah, jadi nang kuitan nang sebelumnya tuh kuitan dahulu nang membiasakan anak nih sekira bangun subuh nitu, sungsung bangun dan sebagainya. Nah, itu kuitan nang anunya dahulu. Tapi mun kuitan kada sanggup jua, ya dimasukakan sidin ke pondok nih tuh. Nah, mun sudah di pondok tuh kan peraturannya wajib bajamaah kabanyakannya tuh. Kalau di pondok kewajibannya tuh biasanya wajib bajamaah nih tuh. Kalau di Dalwa tuh bahkan sampai-sampai bilanya tatinggal satu rakaat tuh sakali pukulan, gitu, Bib. Nah, Habib Husain bisa biasa sako tuh merasakan pukulan dah, ya kan? Talambat satu rakaat aja satu kali pukulan. Bila talambat dua rakaat masbuk tuh dua kali dipukul. Amun zuhur ampat rakaat tuh ampat rakaatnya dipukul, ampat kali dipukul tuh. Itu di pondok karena diwajibakan sembahyang bajamaah ini. Nah, jadi orang yang menuntut ilmu bila kada bajamaah itu secara apa namanya, secara zahirnya dianggap aib. Kenapa? Karena bajamaah ini sesuatu nang sangat penting di dalam menuntut ilmu. Jadi sembahyang bajamaah itu bagi orang menuntut ilmu bila ditinggalakan itu aib rasanya. Nah, jadi sekurang-kurang berjamaah itu dua rakaat imam dan makmum, jikalau dengan istrinya sekalipun, karena menghasilkan pahala berjamaah. Apa pahala berjamaah? Rancak jua kita sudah mendangar hadisnya tuh. Dan bahkan kadang kita hafal hadisnya nih. Walaupun tuh kada secara Arabnya kada hafal tuh. Secara apa tuh, secara artinya kita hafal. Sembahyang bajamaah dengan apa, dengan sembahyang surangan itu lebih baik daripada 27 derajat gitu kan. Salatul jama'ati tafdulu bi salatil fardhi bi sab'in wa isyrina darajah. Tahu ja kita tuh pahala bajamaah tuh. Nah, lalu di mana lagi kolernya kita sembahyang bajamaah nih? Gawiannya sama. Ya, gawiannya sama, tapi pahalanya balain. Subuh dua rakaat, bajamaah di masigit, bajamaah di musala, bajamaah di langgar, ya dua rakaat jua. Kaya apa tuh? Tapi pahalanya balain. Kada sama. Mun kita aja tah, gajihnya ganal, tapi gawiannya sama, milih nang mana? Oh. Gajihnya ganal, gawiannya sama, milih nang mana kita? Nang ganal gajihan tu kalo nang kita pilih tah. Gawian sama, sabuting misalnya ganal gajihnya, sabuting halus, pilih nang mana kita? Pilih nang ganal. Tu secara naluri kita nang kaya itu. Nah, maka jua kaya itu jua sembahyang bajamaah ini. Bajamaah ini pahalanya 27 derajat. Surangan itu sadarajat saja, artinya melebihi daripada sembahyang surangan 27 derajat tah. Mana nang kita pilih? Namun secara naluri nang bujur-bujur kita handak apa tu keuntungan akhirat, pasti kita memilih nang sembahyang bajamaah tersebut. Walaupun tangalih sadikit tuh, walaupun bahawat sadikit tuh, jadi kita bahawat kah? Karena kan bangun, bangun baudu, Imbah baudu, maka tu tulak ka masigit, tulak ka langgar. Maka sudah ada nih cara-caranya kita tuh, mulai dari bangun semalam, ya kan? Baudu, baistinja dan lain sebagainya. Nah, tulak ka masigit sampai tuntung basambahyang bajamaah. Nah, lalu pulang tadi mahadang-hadang waktu terbitnya matahari pulang tuh. Nah, lalu sampai wayah ini sudah nah perjalanannya tuh. Walaupun bahawat sadikit, tapi pahalanya ganal. Amun dimisalakan pulang tuh, bagawi di Banjar, gajihnya 5 juta, tapi bagawi di Pal 7 sana, ya kan, gajihnya 15 juta. Nah, milih nang mana? Tuh, milih nang mana? Hah? Milih ka Pal 7 walaupun bahawat sadikit. Ya, betul? Kada usah 15 juta, 10 juta aja kan dahulu nah. Mun 15 juta nyata kada ada pilihan lagi, pasti nang ambil 15 itu sudah. Ya kan? Anggap aja tuh, nih nah, di Banjar gajihnya 5 juta, di Pal 7 gajihnya 7 juta setengah. Nah, kurang tuh, setengah ada mengurangi. Pilih nang mana? Nyata memilih nang 7 juta setengah nintu, walaupun bahawat sedikit. Ya, kalau bahawat tuh bajauh sedikit tuh pada Banjar, pasti memilih nang ganal nintu. Nah, kaitu jua sembahyang surangan di rumah lawan sembahyang di musala atau di masigit tadi tuh. Gawiannya sama, tapi pahalanya balain. Milih nang mana? Nah, mun surangan sembahyang, berarti mamilih nang harus tadi pahalanya. Tapi mun bajamaah sembahyang, berarti mamilih nang ganal. Mun masalah dunia, kita pasti mamilih nang ganal. Nah, lalu bagaimana dengan akhirat kita? Apakah kita mamilih nang ganal ini jua, atau kita marasa qanaah, marasa cukup dengan pahala nang sedikit? Jadi biar bahawat sedikit tuh, tapi napa ngarannya, pahalanya ganal. Selain pahalanya ganal, tunjangannya banyak. Oh. Kan biasa orang bagawi itu ada gaji pokok, gitu kah? Ada gaji tunjangan, gitu kah? Gaji pokok 27 derajat. Tunjangannya napa? Bajalan manuju masjid, maangkat batis satu kaki mangangkat derajat, manurunakan batis menghapus dosa, menggugurakan dosa. Tunjangannya, semakin jauh bajalan, semakin banyak pahalanya. Nah, sakali baangkat batis maangkat derajat, manurunakan batis menggugurakan paha, apa, menggugurakan dosa. Mun bakandaraan pang ja kaya apa? Nah, kada usah dihitung lagi, tasarah Allah Ta'ala aja tuh. Nang penting tuh gambarannya bila bajalan nang kaya itu. Ya kan? Boleh jadi mun bakandaraan tuh saputaran, nah, mulai pantelnya tuh saputaran, nah tuh maangkat derajat, ya kah? Saputaran sabutingnya pulang manggugurakan dosa tuh, boleh jadi jua. Mun bamutur pang, ya bamutur makin ampat bannya, makin banyak, ya kah? Nah, jadi itu kada usah dihitung lagi. Nang jelas pahalanya tuh tunjangannya banyak tadi tuh. Sampai di masigit, baiktikaf pulang. Ayo. Napa tuh? Tunjangan pulang. Duduk iktikaf walaupun kada baamal, walaupun kada badikir, walaupun kada sembahyang, duduk niat iktikaf sudah dapat pahala. Nah, tunjangannya tuh bisa-bisa, apa namanya, tunjangannya ini malabihi daripada gaji pokoknya, kaya itu pulang bisa-bisa tuh. Mun bubuhan pejabat, bupati, tahu kah bupati tuh? Gajinya kada ganal, kada, tapi tunjangannya nang ganal. Coba tuh, sampai rumah tuh ada tunjangan. Rumahnya ada tunjangan, sehingga bila inya bajabat tuh jadi pejabat tadi, walaupun inya tinggal di rumah saurang itu dianggap dibayar. Hah? Kaya apa? Ya. Nah, jadi itu nang kita cari kaya itu jua. Ini tunjangannya sembahyang bajamaah ini banyak. Duduk iktikaf dapat pahala. Imbah tu kaina tebulikannya basalaman pulang. Nah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Basalaman itu menggugurakan dosa jua. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ay yatafarraqa. Tidaklah dua orang muslim saling bertemu, lalu keduanya saling berjabat tangan, tidaklah keduanya itu berpisah kecuali dosanya sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ayo tunjangannya pulang. Imbah tu pulang tuh, imbah besalaman tu saling bakurihingan. Napa pulang tu? Sadakah pulang. Ya kan? Sadakah pulang. Nah, basalaman, sudah basalaman, bakurihingan pulang. Oh, ni si abahnya Amat pang. Oh, ni abahnya Adul pang. Oh, ni apa tu ngarannya? Abahnya Inur pang. Oh, ni abahnya Siti pang. Nah, basilaturahmi pulang. Ya kan? Tunjangan pulang, pahala pulang, pahala silaturahmi. Kan banyaknya tunjangannya tuh. Masa kita kuler lagi baibadah? Masa kita kuler lagi sembahyang bajamaah? Nah, jadi kita jangan sampai sembahyang itu kada bajamaah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu riwayatnya kada suah beliau sembahyang surangan. Selalu berjamaah sampai di akhir hayat, sampai dipapah Rasulullah itu tuh tatap sembahyang bajamaah. Bahkan Rasulullah tuh mengatakan, seandainya nah ada nang hakun menggantiakan aku nah jadi imam sini, aku handak bakuliling mencari rumah-rumah sahabat nang mana nang kada sembahyang, ku bakar rumahnya. Sampai nang kaya itu tuh. Saking ancamannya Rasulullah lawan orang nang kada handak bajamaah tadi. Dan yang jelas pulang sembahyang bajamaah tu pasti diterima daripada sembahyang surangan. Oh. Sembahyang bajamaah ni pasti diterima oleh Allah. Dari segi mana Allah menerima? Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima sembahyang berjamaah itu, pertama kali yang Allah nilai, yang Allah lihat adalah kepada imamnya. Nah, makanya imam itu harus orang nang bujur-bujur qari, bujur-bujur nang bisa membaca tadi tuh. Dilihat kepada imamnya, bilanya imam ini khusyuk, bila imam ini baik, maka Allah menerima sembahyang tersebut walaupun jamaahnya kadada ingat dan khusyuk kepada Allah, tetap diterima oleh Allah karena Allah memandang kepada imamnya. Nah, jadi imam tuh harus paham, harus mengerti, harus bisa. Nah, kaya itu jua pulang nang di belakang imam. Di belakang imamnya harus paham, harus mengerti jua. Kenapa? Karena boleh jadi suatu saat imam ni batal kaina, lalu nang di belakang ni bisa mengganti. Amunnya imamnya batal, nang di belakang ni kada bisa, nah lalu batutunjulan kaya apa kaina ni, lalu pada derau lagi sembahyangnya, ampihan ja. Apa tuh, pada baasaan ha pulang. Kenapa? Imamnya batal, nang mengganti kada bisa. Lalu aja nang makmum di belakang baasaan ja. Kan basaan sembahyang. Basaan. Ya kan? Kenapa? Karena kada nang mengganti. Nah, jadi nang di muka, nang di belakang itu jua tuh. Ya kan? Nah, jadi imam tuh jangan modal nikat aja. Oh, modal nikat. Ada kalau kisah tuh modal nikat. Modal nikat. Padahal tuh urangnya kada tapi bisa jadi imam. Tapi modal nikat. Ada nang bisa jadi imam, bujur, bagus, tapi kada pawanian. Ada jua. Nah, lalu jar nang kada pawanian, ikam ja maju. Karena bila ada salah-salah, aku nang bujurakan. Maju ai nang nikat tadi tuh. Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, lalu membaca surah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul baca. Nang di balakang ni mambujurakan nah. Ujar di belakang lailatil. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Ujar nang di belakang lailatul. Bepaling ai. Nang bujurnya nang mana jua nih, lailatul kah lailatil kah? Ya kah? Tuh daripada nekatnya tadi tuh. Urang tuh dasar bujur salah bacaan. Urang pertamanya lailatil dahulu, hanyar lailatul. Inya baca lailatul badahulu, dibujurakan lailatul. Imbah tu manyambung pulang dibaca lailatil. Urang lailatul tuh, nah dibujurakan pulang, iya bapaling tadi tuh. Nah, ini bujur atau babuku nikat aja tadi tuh jadi imam. Ya lah, nah jadi bajamaah. Pahalanya tadi nang pertama Allah melihat kepada imam. Bila imam ni bujur, sudah biar makmumnya itu kada khusyuk tuh, makmumnya itu kada ingat lawan Allah di dalam sembahyang tuh, samunyaannya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu seandainya pulang imam ini kada khusyuk, rupanya imam ini mahayabang jua sembahyang. Nangapa? Karena dipikirakan dah. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima sembahyang berjamaah ini melihat kepada makmum yang ingat dan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada di antara makmum itu yang khusyuk, maka semunyaan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun seandainya pulang di antara makmum ini kadada ingat lawan Allah Ta'ala, nang ingatnya hanya beberapa detik atau beberapa menitnya aja, ingat kada sampai full ingatnya, maka di situlah dihitung oleh Allah juga diterima. Karena apa? Karena orang nang sembahyang tadi nang ingat lawan Allah sedikit di sini, sedikit di sini, sedikit, sedikit, dikumpulakan, maka menjadi khusyuk seluruh sembahyangnya. Ini misalnya sembahyang berjamaah nih, apa namanya, dalam melaksanakannya nih, misalnya 5 menit tuh. Sembahyang surangan 5 menit jua. Nah, maka sembahyang surangan ini bilanya khusyuk diterima, bila kada khusyuk kada diterima, kada banilai. Nah, kalau sembahyang berjamaah tadi tuh, saikung ada nang ingat 30 detik, setengah menit, saikung 15 detik, saikung ada nang semenit, lalu dikumpulakan samunyaan nih jadi 5 menit, maka sembahyang nang 5 menit tadi itu dianggap khusyuk seluruh waktunya, seluruh 5 menitnya. Nah, paham kan ya? Dikumpulakan. Ini nah, saikit, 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 saikit dikumpulakan jadi 5 menit, maka dianggap sembahyang ini sempurna khusyuk keseluruhannya. Kalau sembahyang surangan, nang khusyuknya aja dinilai, nang kada khusyuknya kada dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun seandainya jua tuh samunyaannya kada ingat lawan Allah Ta'ala jua, hanya ingat waktu takbir sedikit-sedikit tadi tuh. Nah, kada ingat sabarataan, banyak nang lalai jua, tetap Allah Ta'ala menerima karena Allah melihat kepada jamaahnya. Nang inya hakun bajamaah itu nang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dalam, apa ngarannya, dalam istilah kita pulang tuh, sembahyang bajamaah lawan surangan itu, mun istilah orang bajualan, nang kaya baburung lawan apa tuh, baicir. Nah, itu kah, baburung lawan baicir. Bila baicir, apa tuh, nang dipilih itu nang bagus-bagus, tidak lah. Dipilih nang bagus, baju tuh warnanya nang bagus, nang baik, segala macam, nang kada tapi baik tinggal. Nang dipilih nang bagus, itu icir. Amun baburung, nah, ini kada kawa bapilih lagi. Ya kah? Kada kawa bapilih lagi. Mun baburung sabarataan, nang rabit gan taumpat ditukari. Ya kah? Nang kubas gan warnanya tatap taumpat ditukari. Kanapa? Karena baburung. Kaitu jua sembahyang bajamaah ni dianggap oleh Allah, diterima oleh Allah dengan jamaahnya secara baburung tadi tuh. Nah, sehingga di dalamnya tadi ada nang kada ingat kah, ada nang mahayabang aja kah, ada nang apa namanya, kada khusyuk kah, maka semunyaan sembahyang tadi tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun nang surangan, nah itu iciran tadi. Maka bilanya iciran, nang mana nang bagus, itu nang diterima. Bila kada bagus, itu nang ditinggal. Kaya itu jua sembahyang kita, bila bajamaah tu istilahnya baburung, bilanya sembahyang surangan tu baicir. Nah, handak baicir kah, handak baburung kah? Kita nyata handak baburung, diterima seberataan. Nah, jadi itu keutamaan dan kelebihan daripada sembahyang berjamaah, karena menghasilkan pahala berjamaah itu. Dan sayugianya jangan angkau tinggalkan sembahyang dua rakaat sunat isyraq itu. Nah, imbah sembahyang subuh tadi tuh, lalu baduduk badikir ingat lawan Allah, dan sampai pada terbitnya matahari kira-kira segala. Nah, jangan meninggalkan sembahyang isyraq dua rakaat. Dan inilah niat sembahyang isyraq, usalli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar, aku sembahyang sunat isyraq dua rakaat, sunat karena Allah Ta'ala. Maka baca olehmu kemudian daripada Al-Fatihah pada rakaat yang pertama, Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Al-Fatihah, Qul huwallahu ahad. Nah, insya Allah hafal aja berataan nang ini, insya Allah bisa aja tuh berataan nang ini. Dan kemudian daripada memberi salam, artinya sudah mengucap salam, maka baca olehmu doa ini, Alhamdulillahilladzi ja'alal yauma afiyah wa ja'a bisyamsi min matla'iha, Allahumma rzuqni khaira hadzal yaum wadfa' anni syarrah, Allahumma nawwir qalbi binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada, birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, ini doa daripada sembahyang isyraq. Alhamdulillahilladzi ja'alal yauma afiyah. Segala puji bagi Allah yang menjadikan hari ini dalam keafiatan. Wa ja'a bisyamsi min matla'iha, dan mendatangkan matahari dari tempat terbitnya. Bersyukur kita tuh matahari itu terbit tetap pada jihad timur. Karena bilanya terbit pada jihad barat, nah, maka sudah akan datang tanda-tanda kiamat kubra. Lalu, Allahumma rzuqni khaira hadzal yaum, ya Allah, berikanlah aku rizki kebaikan hari ini. Nah, jadi kebaikan hari ini minta kepada Allah. Wadfa' anni syarrahu, dan tolaklah daripada aku kejahatannya. Allahumma nawwir qalbi binuri hidayatika, ya Allah, cahayakanlah hatiku dengan cahaya petunjukmu, kama nawwartal arda binuri syamsika, sebagaimana engkau memberikan cahaya pada bumi dengan cahaya mataharimu, abadan abada, selama-lamanya, birahmatika ya arhamar rahimin. Dan setelah itu maka sembahyangkan pula akan sunat istikharah dua rakaat. Nah, kaina pulang kita bahas. Itu aja dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.